E khublei step ya phi waroh ki paralok, kiwa sniawsuk u ya ap ya ki khubor wa phylla ha u new channel. Tæ ngait o yoh phi thiah i dem iwa bang iwa thiang nin miet. Tæ ne ka step, ki khubor wa phylla wa kwah u pynsniaw cha phi, wa tynyap u manpa ya u khon yong o, u wa dang 3 snem i rta. Neidaw wa wajar u, wym yoh customer, namo wym yoh nongthied u, wa bien u thied ya uni u khon yong o ha Amroha District, Uttar Pradesh. Tæ chwa wow sdang i cha ki khubor, sniawbha ya subscribe ya u new channel, wei ngat ha u tu bell wa em heitu, khnang wa yow pteiñ chooh chooh phi u yoh ya ki khubor wa phylla. Tæ ton sdang i cha ki khubor. Kawi na ki jingjia wa phylla, kawa da jia ha Amroha District, Uttar Pradesh, wa tynyap u manpa ya u khon yong o, u wa dang 3 snem i rta. Hadien wa ym em u chem customer, namo ym em u chem nongthied u, wa bien u thied ya u khon yong o. Uni u manpa, da mut o u dai ya u khon yong o, u wa dang sdang wot u lai, hei dor 3 lak tyngka. Yow lait o neini i duh, kat wa duh poisa wa ra o. Ya uni u manpa, da tip pyrtuit ya o kam u Mohammad Naushad, u wa kreh mla sngi. Da yoh ki u kem ya o ha katu ka sngi Wednesday, hadien wa da thoh u pa yong o cha ki pulit, hajrong iwa em kti u wow pynyap ya u khon yong o. Ya ini i jia, da jia i ha i thaw wa tip kam i Dhanora. Ka kurim yong uni u bru wa tynyap ya uni u khon yong o, da khana ko cha ki pulit, wa mut o u dai ya uni u khon yong o, neidaw wa kwah poisa wa ra o, yow yoh o u dih kiad, wei wow ya khle. Katkam wa da report ha ka Times of India. Katkam wa ong wan da ki pulit, kani ka kurim yong o, da pyrchah ko ya o u dai ya uni u khon yong ki. Wei da ya choh ki man ka sngi yei bha ini. Ha katu ka sngi Tuesday, u Naushad da phah lipan phone charger u ka, ka kurim yong o na ki jan yung ha Dhanora Mandi. Tangwa kani ka manbei da teiñ da syrsa ko, ye i leh u ong wa kat wym em u chaniah ko o u kurim yong ka, da pynsmat ko u uiñ liwan. Mar sien poi ko ha yung, da yoo ko wa ksih u kurim ko ya utæ u khon yong ki ha radang, u wa da wir yong bru, kat wym ye de o u riñ mynsiem. Kamtæ kani ka manbei da liboh pynsmat ko ya uni u khon yong ka cha hospital. Tangwa ya uni u khynnah da pyntip kiwa da khlad o neini na sla khyndaw pyrthai, mar sien poi ki ha hospital. Neidaw wa chrai wa ra u papun yong uni u khynnah yeini iwa da jia, da phone o cha ki pulit, wei da leh o da ka FIR. Katkam wa ong ki pulit, kini ki chi kurim da dep bia ki la 4 snem wa da dep. Wei da em khon ki ar ngut. Uni u pa yong kini ki khynnah toh u bru wa dih kiad, wei man u leh u bru u wa ya khle. Yow yoh poisa o u dih kiad, wei wow ya khle, da kwah o u dai da u khon yong o, hei dor 3 lak tyngka. Tangwa kat wym yoh customer u, namo kat wym yoh bru o wa bien u thied ya uni u khon yong o, hei dor 3 lak tyngka, da wajar o, wei da tynyap u ya o. Da ong da u SHO, u Jaivir Singh. Kamwa man kattæ, da kem ki pulit ya o, wei da phah ki ya o cha jail. I leh sang katni sngi ym em jingsniaw de ki bru. Mynchwa dang hok i pyrthai, ong ki bru, ha wym yoh poisa de, hap dai da u masi, u blang, namo u sniang u wa ri ki. Katni sngi wan, ha wym yoh poisa de ki bru, da em ki bru kiwa kwah u dai da u doh u snam yong ki. A ka pyrthai wa pap, kat wa da lut i khloo i kjam, wa pynkhuid ki bru ki, ym yoh thaw rieh, ym yoh thaw chong de u ksuid, kamtæ da boon wa rieh wa chong u ksuid ha ki bru. Tæ du kini donhi ne ka step kwah u pynsñiaw cha phi ya ki khubor da poi chwa kut. E khublei ya phi waroh, sñiawbha ya subscribe ya u new channel khnang wa yow pteiñ chooh chooh phi u yoh ya ki khubor. Khublei chibun, sngi wa suk wa kmen ya phi waroh.